zitelli! Salute! È salute à tutti! Oghje A Fabricuccia hè un'emissione appena speciale. Hè l'ultima, è emu fattu a scelta di lascià una totale libertà à i nostri zitellucci, ch'elli sianu à l'attellu d'arte plastiche, cum'è à u cantu è cum'è à u teatru. Allora, prima di lascialli cumincià nant'à un tema chì li pare, aghju da prisintà i nostri artisti. Avemu à Francesca, avemu à Lisandrina, Andria è Pierre-Jean. Allora, o zitè, avete tuttu ciò ch'ellu vi serve à tiru, ch'elli sianu i feltri, a pittura, e mine, fate ciò ch'ellu vi pare. Site liberi. Vi piace l'idea o micca? Iè. Bona, allora vi facciu cunfidenza, eiu mi ne scappu accantu chì Petru hà cuminciatu st'attellu di teatru, vò à vede ciò ch'ellu si passa. Ci ritruvemu dopu? Iè. Allez, allez, zitè, travagliate bè. Salute! Salute, Francine! Chì fate? Simu in traccia di scaldacci. Scaldaci puru cù noi. Iè. Allez, noi seguitemu a musica è ci vole à fà casu. Quandu a musica scambia, ci vole à adattassi à a musica. Allora, ai vistu chì oghje hè un'emissione appena speciale, venite quì, o zitelli. Iè, chì si passa incù tè? Eh bè, oghje hè l'ultima emissione di l'annu, postu chì emu compiu, emu passatu tuttu st'annu inseme è oghje emu sta bella squadra per compie cù noi. Allora, chì femu? Cuminciemu per l'esercizi, chì fai? Sì tù chì dici. Allora, oghje ùn ci hè micca cunsigna. È eiu aghju pensatu ghjustamente chì sarebbe bellu di fà un'impruvisata musicale è ci adattemu à a musica. Allora, prima, emu à vede s'ella viaghja bè a musica. Musica! Ah, dilla, musica! Musica! Nò, taglia. Ah, bravo, bon, c'est bon, va bè. Allora, eiu vi prupongu, prima, pudemu prisentà sti zitelli in musica, ghjustamente. Eh? Allora, mettitevi puru quì. Appena cum'è in i cuncerti, sai. Appena cum'è in i cuncerti, appena cum'è à u teatru. Allora, mettitevi in piazza, eh? Oghje, chì ci vene direttamente da Ponte Leccia, a regina di u San Petrone di tutte e muntagne in giru à Ponte Leccia, Melissa! Avemu dinù cù noi a nostra amica d'Omessa, Omessa paese magnificu è tremenda, a nostra cumediante Lucie. Avà cù a so maglietta gialla gialla, u nostru amicu ben pettinatu cù l'ochju astutu, u nostru cumediante Luca. È per compie, l'avete ricunnisciutu, u nostru amicu falatu direttamente da Ponte Leccia cù tutta a so squadra, Pierre-Marie. È sò teatrini questi, eh? Sò teatrini, ma mi sò scurdatu di a mo amicaccia, chì tuttu l'annu, a nostra amica, a stella di a Fabricuccia, chì ci aiuta à mè ind'è l'attellu teatru, à Fanù ind'è l'attellu cantu, ci hè a stella di a Fabricuccia, Francine Massiani. Oh bè, oghje veramente. Allora, chì femu? Emu à fà impruvisata, emu à fà impruvisata, ma prima ci vulerebbe à travaglià un pocu a lingua, postu chì ci vole à frastaglià bè e nostre frase. Allora, vi prupongu un primu eserciziu di dicitura. Allora, site pronti? Allora, Petru Paulu, poveru pittore. Petru Paulu, poveru pittore. Petru Paulu, poveru pittore, pinghje e porte prestu. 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 À tè, Luca. Petru Paulu, poveru pittore, pinghje e porte prestu. À tè, Pierre-Marie. Petru Paulu, poveru pittore, pinghje e porte prestu. Quasi quasi. Ripigliemu inseme. Petru Paulu, poveru pittore, pinghje e porte prestu. Sì pronta à impruvisà appena cù mè? Ah, s'è tù voli, iè, perchè micca? Pruvemu. Ah, pruvemu. È voi ci fighjate è dopu pruvate à fà listessu. D'accordu? D'accordu. Allez, hè un eserciziu, zitelli, eh? Allora, mettitevi quì nant'à u latu, veni quì, Luca. Mettitevi custì, Pierre-Marie, veni quì. Allora, ambienza drammatica. Maria. Iè. Sò tristu stamane. Ti capiscu, Paulu. Hè mortu u cane. Ci possu crede, cumu emu à fà senza ellu? Cumu emu à fà senza u cane? Avete vistu? Quale hè chì vole pruvà? Allez, Pierre-Marie, veni quì. Melissa. Allora, ai da pruvà, v'aghju à aiutà, eh? Allez, ambienza allegra. O bè! O bè! Cumu tù sì ben pettinatu stamane! Cumu tù sì ben pettinatu stamane! Eh, aghju vistu! Eh, aghju vistu! Sò andatu à fà mi taglià i capelli! Sò andatu à fà taglià i capelli! Allora, ti piace cusì sta pittinatura? Allora, ti piace cusì? Sta pittinatura? Sta pittinatura? Eh, astru! Eh, astru! Cusì aghju da fà u bellu in Ponte Leccia. Cusì aghju da fà u bellu in Ponte Leccia. Ma sì sicuru d'avè un spechju in casa? Ma sì sicura d'avè un spechju in casa? D'avè un spechju in casa? Sicuru chì sò sicuru! Sicuru chì sò sicuru! È u mo spechju m'hà dettu ch'era bellu! È u mo spechju m'hà dettu! M'hà dettu ch'era bellu! Ch'era bellu! Ch'era bellu! Secondu mè ùn hai micca lume in casa. Ùn hai micca lume in casa. Ok, va bè. Femu qualcosa di più liberu, a libertà, oghje simu in una libertà totale. A libertà hè un pocu u tema di u nostru attellu, finalmente. Musica. Iè, iè! Ci hè e vacanze! Sò e vacanze! Libertà, libertà! Aghju da andà à u mare! Dilla, aghju da andà à u mare! Aghju da nutà! Football! Football! Tutti, tutti! Vabbè! Anch'eiu sò libera! Anch'eiu sò libera! E vacanze! E vacanze! U mare! U mare! E spassighjate! E spassighjate! Tutti inseme! Libertà! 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 Ùn ci hè più scola! Ùn ci hè più scola! Ghjè a fine di l'annu! Ghjè a fine di l'annu! Vulete participà ancu voi? Allez, Pierre-Marie, Lucie. Allez, noi ci mettimu un pocu nant'à u latu, site pronti? Musica. Allez, veni Luca, veni, avanzate, tutti quattru. Eh? Dunque, a libertà à a fine di l'annu. Site pronti? Andateci puru. Iè! Libertà! Libertà! A fine di a scola! A fine di a scola! Sò e vacanze! Sò e vacanze! Possu dorme! Possu dorme! Tutti i fiumi! Tutti! Cascanu! Tutti i fiumi sò per mè! Tutti i fiumi sò per mè! Aghju da cullà in paese! Aghju da cullà in paese! Libertà! Libertà! A fine di a scola! A fine di a scola! Vabbè, o bè, v'aghju da lascià liberi è eiu mi n'aghju da vultà à u mo attellu d'arte plastiche, perchè chì sò in traccia di fà mi un'opera magnifica. O zitè, bone vacanze! Bone vacanze, Francine. Allez, à vedeci. À prestu. À prestu, bè. Allora, o zitè. Salute. À chì ne simu? Ma sapete chì vo pudete piglià tuttu u spaziu, a tela hè propiu grande, eh? Iè. Mi permettite à mè di fà qualcosa nantu? Iè. Allora, eiu sapete ciò ch'aghju da fà? Cosa? Aghju da fà un core tamantu. A sapia. È cumu a sapii tù? Ùn la sò, aghju induvinatu. Hai induvinatu? Iè. Cum'è un ballò. Allora, avà pigliate i feltri, mettite appena di culori, oh. Iè. È ora pigliate appena di tutti i pinnelli, ci n'hè poca roba, ùn emu micca da falli solu cù a mina, ùn si vede cusì, nò, eh? Per esempiu quì, hai un pinnellu. Chì voli fà cù què? È avete vistu chì daretu ci sò e piume, s'è vo vulete, e pudemu mette dinò, eh? Cù appena d'incolla. Chì ne dite? Guarda, pigliali, pigliali puru. Mettilu quallà accantu à tè. È po sapete chì ogni materia pò ghjuvà à cuntinuà a vostra tela. Per esempiu, daretu vecu chì ci hè appena di lana. Stu culore quì ùn vi piace micca? Appena. Per fà u mare. Allora quì, s'è voi vulete piglià appena. Ci hè micca un feltru grisgiu? Bella sicura chì ci hè u feltru grisgiu, guarda. Mì, ecculu quì. D'appressu à voi, perchè ch'aghju fattu un core? Per Lisandrina. Per Lisandrina. Cumu Lisandrina? Chì vole dì? Bè, per Lisandrina, chì hè a to amica. Eccu, per esempiu, ma ùn solu Lisandrina, eiu mi sò campata à fà Tutti st'attelli cun voi tutti. Dunque, u core ghjustificheghja tuttu què, eh? Cosa raprisenta u core? L'amore. L'amore, dunque, vene à dì l'emuzione. Iè. È po l'amicizia dinù, eh? Iè. Pò raprisentà què, eh? A prupulsione di u sangue. Eccu, quand'omu risente una bella emuzione, passa sempre per u core. Iè, batte più in furia. Iè. Sì digià statu innamuratu tù? Nò. Mai? Oh. Cumu si face? Pensi troppu à i cagnacci. Nò, ghjè innamuratu di i cagnacci. Ghjè innamuratu di i cagnacci. Hà ragiò, eh? È po cosa, ùn aghju micca à marità cù un cagnacciu maccò, nò? Bonu, zitè. Guardate, pensate ch'avete dinù a lana, s'è vo vulete taglià ne, è eiu vi lasciu torna à travaglià dopu avè fattu stu core, mi ne scappu à truvà Fanù è u cantu. À dopu, zitè. À dopu. Salute! Mì, Francine. Allora, eiu vengu di l'arte plastiche, sai chì oghje hè un'emissione appena speciale, eh? Iè. Emu datu a libertà à i zitelli di fà ciò ch'elli volenu, di cantà ciò ch'elli volenu, è di disignà, è di ghjucà, cum'ella li pare. È bè, eiu ùn aghju mancu pensatu à una canzona, forse chì pudemu circà cun elli. Iè? Chì puderebbenu cantà? Chì cunniscite cum'è canzona? Cunniscite O ciucciarè? Magnifica sta canzona. Nò. Po, ùn vi piace micca questa? Ah, à mè mi piace. Ti piace questa? Iè, mi piace. Oh. Fà un altru affare. Ci hè dinù tanti paesi strangeri. Nò. Bò. Nò. Ah, chì hai dettu, hai parlatu di libertà. Iè. Iè, iè, iè. Cunnoscu una canzona chì si chjama Libertà. Iè. Face la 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 la. A cunniscite o nò? Iè. È allora, perchè ùn cantate micca cù noi? Cantate? Cantemu questa? Iè? Femu questa? Allez, cantemu. Ti vogliu fà una canzunetta per fà u giru di a pianeta, una canzona cù duie parulette chì parleranu di libertà. Libertà per u fiore chì sbuccia, libertà per l'acellu chì vola, è per u fiumicellu chì corre, libertà. Ti vogliu fà una canzunetta per fà u giru di a pianeta, una canzona cù duie parulette chì parleranu di libertà. Bravi! A cunnoscenu bè. Eiu t'aghju vista à tè, Camillu, chì cantavi propiu bè. L'accumpagnemu? Iè. Allez, à tè. Dui, trè. Ti vogliu fà una canzunetta per fà u giru di a pianeta, una canzona cù duie parulette chì parleranu di libertà. Libertà per u fiore chì sbuccia, libertà per l'acellu chì vola, è per u fiumicellu chì corre, libertà. Quale hè chì vole pruvà torna chì a cunnosce? Tù, Lisandra, cunnosci sta canzona? Iè. Allez, à tè. Allora, veni cù noi. Mettiti accantu à Francine. È cantemu. È cantemu cum'è s'ellu ci fussi un publicu. Ti senti? Lisandru, Lisandru. Ti vogliu fà una canzunetta per fà u giru di a pianeta, una canzona cù duie parulette chì parleranu di libertà. Libertà per u fiore chì sbuccia, libertà per l'acellu chì vola, è per u fiumicellu chì corre, libertà. La, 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 la. È ancora. La, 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 la. Ti prupongu un affare. Iè, dimmi. Ùn sò, Lisandru. Poi andà à pusà sottu, bravu, eh. Canti propiu bè tù dinù, eh? Vogliu vede s'è i zitelli cunnoscenu l'ultima strofa, allora hè cum'è a prima, ma hè appena una manera di salutà. Una manera, iè. Iè, di sorte a canzona, dunque. Iè. Allora, a cunnosci tù? Iè, mi pare. Allora, face: Mai fattu una canzunetta. Ripetite. Mai fattu una canzunetta. Mai fattu una canzunetta. Mai fattu una canzunetta. Aghju fattu u giru di a pianeta. Aghju fattu u giru di a pianeta. Cù a to canzona, cù duie parulette. Cù a to canzona, cù duie parulette. Chì mi parlava à mè di libertà. Chì mi parlava di libertà. Ah, và, pudemu fà una canzone. Pruvemu di cantalla. Mai fattu una canzunetta, aghju fattu u giru di a pianeta, cù a to canzona, cù duie parulette, chì mi parlava di libertà. Libertà per a muvra quassù, libertà per u mare quallà, è per tutta a Corsica, libertà. La, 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 la. Libertà. Chì piacè, vedi, sta canzona, l'emu cantata è po cantata. È bè, hè sempre più bella è ancu più bella. Iè. Per mè hè ghjuntu u mumentu d'andà à l'arte plastiche, à truvà i mo zitellucci per vede ciò ch'elli anu fattu. Iè. Vi salutu, zitè, site stati propiu bravi. À prestu! À vedeci! Allora, zitelli. Allora. Sta tela chì dice? Bè, dice chì hè più bella. Hè ancu più bella? Allora, sapete chì tutti l'artisti mettenu una zifra nant'à un quadru. Ùn vi scurdate di fà a vostra, eh? D'accordu. Vecu chì Francesca è Lisandrina l'anu digià fatta. Magnifichi. Allora, tù chì hai fattu, Lisandrina? Fiori, un air. Chì hè? Una rosa. Iè? È po chì hai fattu, Dora? Qual hè què? Sò micca, aghju fattu cusì. Hè un persunagiu. Un gattu, chì? Un gattu? Sò micca. Pare micca tantu un gattu. Oh, è tù chì hai fattu quì, Francesca? Un misgiu. Ah, tù hai fattu un misgiu, ma ùn hai fattu chè l'ochji è u so mustacciu, nè? Iè. È po, qual hè chì hà scrittu a Fabricuccia? Eiu. Brava. Allora, è po dopu, tù chì hai scrittu quì? Fab. Fab. Fab, cum'è Fabricuccia. È tù chì hai fattu? Eiu? Andria, chì sò st'animali? Dui cagnacci bianchi. Bianchi? Iè. È cumu sò questi? Sò più periculosi chè l'altri? Bè, hè unu di i più periculosi di i cagnacci. È hè quellu chì ti piace u più? Bè, sicuru. Enfin, bon, dopu attaccanu perchè sia ùn imbestiemu, sia ùn rispettemu micca i so lochi, sia ci pò piglià da di sottu, è ci pò piglià da un antru animale chì lu caccia. D'accordu. È dunque hè cusì chì ci pò attaccà. Dimmi appena, sì appassiunatu tù da sti cagnacci? Iè. Mettiteli appena culori, eh? Bè, u cagnacciu biancu hè ghjustu grisgiu, eh. Hè grisgiu è biancu, eh. È tù chì hai fattu, Pierre-Jean? Muntagne. Muntagne, arburi. Arburi. Tù sì sempre in campagna, si vede ch'ella ti piace a campagna. Ci vai spessu? Iè. Iè, cun quale ci vai in campagna? U mo babbu, u mo caccaru. Tutti in famiglia? Iè. Ghjè a libertà, cum'è oghje hè u tema di a nostra Fabricuccia? Cù e mele. Iè. Ti piacenu e mele? Iè. Ma allora eiu chì facciu? Cuntinuu à appena cun voi. V'aghju fattu un core, ghjè quasi seccu, allora ùn sò micca, forse chì ne facciu un antru, chì ne dite? Sè tù voli. Mi mettu quì, ne facciu un antru. Faci cum'è tù voli, faci i disegni chì tù voli, cum'è noi. Eccu, allora ti ringraziu di dà mi a libertà di pudè fà cun tè è cun voi tutti, eh. Cusì brava! Vi prupongu di vede ciò chì si passa daretu à u screnu. Avemu da fà scopre tuttu ciò chì si passa prima l'arregistramentu di u nostru prugramma. Oghje sò i zitelli di a scola di Ponte Leccia chì venenu à sparte una stonda cù noi. Eccu, ci mettimu a maglietta di a Fabricuccia. Mì, parenu ancu cuntenti. Da l'altru latu, i tecnichi mettenu in ballu u so materiale. Tuttu deve esse perfettu per i nostri sculari. Mettimu i microfoni chì avemu bisognu di sente vi cantà è ride cù noi. Fanù è Petru facenu una piccula ripetizione. Guarda, sentite. Allora, parlate micca troppu in funnu. Sentite! Fifi, u nostru realizatore, cura tuttu dapoi a regia, ancu i lumi sò pigliati in contu. Dà l'ochjata à tuttu. I zitelli cumencianu à avè a pressione? Ma nò, zitè, chì ci avemu da campà! Action! Eiu mi trovu in a mo loghja cù Simone, chì mi pettina è mi mascareghja, prova à fà mi bella per voi. Ùn si ride più. Vous savez danser la Macarena ? Bon, zitè, simu pronti? Tocca à noi. S'è vo vulete, pudete ancu cantà una canzona, eh? Ùn sò micca cantà. Mi stunarebbe chì tù ùn sappi cantà. Eh bon, quale hè chì sà cantà quì? Lisandrina. Lisandrina, chì cunnosci cum'è canzona? Dimmi appena. Assai. Allora, dì una. Chì cunnosci tù, Lisandrina, cum'è canzona? Sò micca eiu. Per esempiu. Ma chì hai tù oghje? Ùn la sò. Una bella canzona chì t'hai amparatu à a scola, cù a maestra. O ancu, o ancu mamma, o ancu babbu. Eh, chì cunnosci, Lisandrì? Sò micca. Ùn ti vene micca un'idea? Mi stunarebbe, eh? A cunnosci a canzona di a canzunetta? Cumu face sta canzona? Micca tutta. Allora, cumu face? Ti vogliu. A cunnosci? Una canzunetta per fà u giru di a pianeta, una canzona cun duie parulette chì parleranu di libertà. Brava! Allora, ùn ci hà da esse chè Lisandrina chì hà u curagiu di cantà oghje? Nò, ma... Quale hè chì vole cantà una canzona torna? Francesca. À mè mi piace cantà mentre facciu appena d'arte cusì, eh. Francesca. Francesca, tù chì cunnosci? Mi sò torna messu sta pittura. Bè, ne cunnoscu. Chì cunnosci cum'è canzona? Bè, ne cunnoscu assai, fammi una pruposta, perchè, sinnò... Ùn sò micca eiu, L'alivu di Giritondu. A cunnosci? Allora, cumu face? Ah, vecu chì u nostru amicu Andria a cunnosce. Allora, cumu face sta canzona? Sò un alivu di giritondu, è cusì tristu lumeiu lu mondu. Sò un alivu di giritondu, è cusì tristu lumeiu lu mondu. Brava! A cunnosci ancu dopu appena? Iè. Cumu face? Gira vitture cun vitturoni e caravane, i camioni, lu mio frundame scambia culore, ùn lu mi vecu più mancu un fiore. Sò un alivu di giritondu, è cusì tristu lumeiu lu mondu. Sò un alivu di giritondu, è cusì tristu lumeiu lu mondu. Brava! V'hè piaciuta l'idea di sta fabricuccia oghje? Iè! Allora, purtarete cù noi? Iè. Per d'altre emissione? Iè. Sicuru. Sicura? Iè. Iè? S'è no vi invitemu torna, ci venite? Iè. Tù, a mo amica Alessandrina, veni, di sicuru. Eh? Bon, aghju fattu tanti cori per voi. Vi ringraziu d'esse ghjunti à sparte cù noi torna una volta. Hè statu un piacè. Solu per mè? Nò, per noi dinù. Allora, va bè, sò cuntenta. Allora, vi lasciu compie u vostru tavulone. Vultate quand'è vo vulete, site i benvenuti. Era l'ultima di a stagione, hè statu veramente un piacè di sparte tutte ste stonde cù sti zitelli cari. O zitè, à truvacci torna! Iè. À vedeci! À vedeci! À vedeci! Eccu, a nostra fabricuccia hè compia per oghje. Speru chì stu tema nant'à a libertà v'hè piaciutu è chì vo site allegri quant'è noi à sta Fabricuccia. V'abbracciu di core è vi dicu à prestu. À vedeci.